Hola, hola, aquí estamos una vez más y hoy estamos con una lavadora y secadora. Es un combo también y es completamente eléctrica. Y esta es una General Electric. Y el cliente nos llamó porque dice de que cuando lava o cuando más bien cuando exprime, la lavadora se mueve para todos lados o hace mucho ruido. Y aquí físicamente pues no se le ve nada. Lo único que esas lavadoras tienen la suspensión muy suave, se mueven como columpios. Y el problema a veces no es que tengan algo o no es que tengan algún problema, sino cuando ponen a lavar, a veces le ponen una toalla entre toda la ropa que está más liviana. Entonces, como la toalla agarra más agua y más pesada, se va para un lado y es cuando se desbalancea y empieza a golpear. Esta lavadora al mínimo tiene que tener como 3 4 toallas si vas a lavar cosa pesada o cosa liviana y que es ponerle algo más pesado. Tienes que ponerle por lo menos en la parte de abajo, tiene que estar cubierto de algo del que sea similar del mismo peso para que no se mezcla para los lados. Y ese es el problema con estas lavadoras, no es que, o a veces una de las patitas también está más alta que la otra, entonces eso también puede ser la causa. Pero ahorita aquí la, si me pongo aquí enfrente podemos ver la canasta en el centro, o sea, no le veo ningún problema. Puede ser nada más que, como les digo, la ropa, cuando le echan la ropa, le ponen livianita y pesada. Y con una prenda que esté más pesada que la otra, se va a ladear para el lado que está más pesado. Y el número de modelo de esta lavadora, aquí este es el número del modelo. Y por lo regular, hay algunas que traen 4 plásticos aquí que detienen lo de arriba y se mueven, pero se mueven menos. Estas se mueven un poquito más, pero bueno, nada más queríamos enseñarles este problema que a veces se ve en este tipo de lavadoras y secadoras, pero no es que tengan algo malo. A veces si la tina de adentro no tiene ningún desbalance, todo está bien, nada más es de acomodar la ropa. Gracias y déjenos su like y síganos para más videos. Hasta luego.